Molweni and welcome to Rooted, a show where we explore our history, culture, heritage, and social issues. Today, we ask an important questions about the nations of the Eastern Cape. Xa sithetha ngamaXhosa, amaMpondomise, namaMpondo, ingaba sithetha nge-tribes ezahlukileyo, or are we just talking about one big family? Joining us today to unpack this is Sinethemba Qhotywa. Sinethemba Qhotywa is a traditional artist born from the Eastern Cape and a founder of Ujongum Sobomvu Art Group. He has dedicated his work to preserving and promoting indigenous Xhosa music and dance. Through performances, cultural research, and community work, uNgconde continues to use music as a bridge that connects the youth to their heritage and cultural identity. Before Sibekandi siyahlala sixoxe noNgconde, let's quickly run to an ad break and then we'll be back. Welcome back to Rooted. Benchilo ke today sihleli no Sinethemba Qhotywa. Sinethemba siyakwamkela namhlanje. Abantu abaninzi they identify themselves as amaXhosa kodwa siyayazi within that identity kukhona amaMpondo, amaMpondomise nabaThembu. So is that historically correct okanye ithini into? Masicacise okokuqala mandiphothise kuwo umuntu obukeleyo ngeli xesha. Okokuqala mna olenkobe ndinguSinethemba wakwaQhotywa. Ndingumkwayike, ndinguNgconde, ndinguToku, ndinguMalangana, ndinguNkosi yamntu. Ndingugciniswa, ndinguNoyi, ndinguNtaba, ndinguPhazima, Nduku zomsenge ezokubetha umkholane ulengalenga amathumbu. Ndiyinzalelwane nenkululwana yaseNgqushu kwilali yaseNqanarhana phantsi ke kwenkosi yamaMbalo. Ndiyazalwa yintombi yaseMeyekini, uMjoko Makhanda, uPitso noYaka abaThembu oNothi. Ndibe sisizukulwana kwezezi ngxubo nabayofakathi ojama zizimnyama nenkomo zabo. Ndiphinde ndibe sisizukulwana kokhwalo koncupho mlanje nosobe sompondo sephela. Kwapha kulaa Ngqushwa ndilapha kweli Gqeberha ngenjongo zokufuna imbewu ngomlomo. NguSinethemba ke lo. Kuphinde kubekho uNgconde oyimvumi novuma ingoma zesintu. Nowavusa iqala apha kusukela ngomnyaka ka2017. Kunjalo ndiqolisa nje ndiqhubeke. Oh yeah. Xa sitsala emva ke ndibela kumbuzo wakho sithetha ngezizwe ezime apha kulomhlaba waseMpuma Koloni. Siza kufumanisa ukuba sinezizwe esizimeleyo kodwa siphinde sibuye sibanjwe ngegama elinye kuthiwa ngamaXhosa. Xa silanda okanye siqala emva ke ngokwembali siyafumanisa into yoba imveli okanye imvelaphi imnombo yezi zizwe zahlukile. Nanjengoba singaqala sithi siqwalasela imbali yamaXhosa. AmaXhosa bathi ke babalisi ke imbali xa bayijongayo beyiqwalasela bathi abohlukanga kuyaphi namazwe kangangento uba bathi xa belanda umnombo wemvelaphi okhokho kuba bathi baphuma kumnguni. Into kunayo ke kohluka ngokwahluka kuba ziye izizwe bezihlala ngezantsi. AmaXhosa ahamba azoma kweli laseMpuma Koloni. Siqwalasele umcimbi wamaMpondo namaMpondomise nalapho batsala ukhokho wabo kuSibiside kaNjanya. Kubekwa into yoba bangabambo. Kuthiwa ke ngamawele batsho babalise ngembali abanemfusi abengixesile. Kuthiwa ezo izizwe amaMpondo namaMpondomise ziyazalana zinemfusi abengixesile zingabahambo. Siphinde sibuye siqwalasele isizwe sabaThembu. Isizwe sabaThembu naso esitsalwa phaa kuZwide kaMbulawo. Naso ke kuthiwa ngamaLalambo. Naso sisuka phaa kuKwazandaba ukuhlala ngezantsi. Ndizibeka ngolo hlobo ke ezizwe zonke zinobukumkani bazo kweli laseMpuma Koloni. Xa sesibuyela ke butwam kwezi zizwe ingaba sisuka kukumkani xa sokucinkwa kude kudala sisuka kukumkani omnye then ke egambeni kwexesha sohlukana then ke ezi zizwe zanokumkani bazo. Ndingathi xa ndiphawula
kulombuzo wakho kuba unabo ubunzima. Umzekelo sinababalisi bembali iminombo. Ababalisi bembali iminyoko bayaqekelela iminyaka, umzekelo yokuzalwa kwenkosi ayichanekanga. Ukuthi ke nami ukuyiphendula ngqo ke ukuthi ngenene siyazalana, ndingaveza nje ndithi ndiveza uluvo lwam. Indlela esijongeka ngayo nesibonakala ngayo sijongeka nanjengabantu abaphuma kwindawo enye ngenxa yemikhwa yamasiko ngendlela okwenza noxa ke ikhona indawo esahluke kuyo. Ndingabalula isizwe esithi sohluke kakhulu naso ngamampondo nangenxa yolwimi nangenxa yenkcubeko, umzekelo umxhenzo, kuba umxhenzo wamampondo yindlamu, uyeke lukhoyo uxhaphakileyo kuthiwa yimfene kuba wona uvela ngexesha sekuvela impangelo zabantu eGoli. Ndingaveza uluvo lwam ngolo hlobo kwinto uba siphuma kumthomnye, saya ke ngokwahluka sahamba kodwa saphinda sabuya sadibana. Ukuhamba kwesizwe ke sihamba sibe nomkhomtsha, kuvuka ulwimi olutsha, kuvuka indlela okwenza entsha. Nanjengezizwe endizibaluleleyo eziye zafika apha, umzekelo naqenga bebendizekelisa nangezizwe bezisuka kwelaseLesotho, bezinendlela yazo yokwenza kodwa zithe zawufika zaginywa yindlela nangemikhwa yokwenza yalapha kwaXhosa, amasiko nezithethe. Namhlanje zingamaXhosa ngokupheleleyo kuba zafika ezinye zanobuhlobo. Umzekelo amaMvulane afika aba ngamagqirha komkhulu, amaNtshilibe akhokhela imikhosi yakomkhulu. Ndingazibalula ezinye izizwe ke ezinjengama-Ojambazi yaba ngamakhankatha komkhulu, ezinye ke zazingcibi zakomkhulu ezifana namaNgqosini zanobuhlobo kukomkhulu, ithi loo nto zabo nobuhlobo namaXhosa. Zazaliseka ngokutsha apha phakathi kwaXhosa nangendlela okwenza, ukushiya ke ngokuliya bezize ngayo ziyenze nanjengoba bezizizwe nje eziphuma kwiintaba zaseLesotho. Inene. Ngokwembali bhuti wam, ngaphandle kwe-language, ngeyiphi enye into econnecta ezi zizwe? Ezi zinto ziyanxiba kakhulu nangenxa yamasiko. Amasiko esiwenzayo awohlukanga kuyaphi. Akho amasiko awenzelwa komkhulu. Umzekelo namhlanje sinamasiko iseyinguzenzele namhlanje isiko elilokwaluka. Isiko loluka lilisiko ebelisenzelwa komkhulu nalapha bekuphahlwa khona inkosana. Kuye ke kuthatha amakhwenkwe ezizwe kuthiwa ayongenela komkhulu asiwe pha ngokuphahla ntoni, ngokuphahla inkosana. Xa siqaphela ke izizwe zikho elisiko likho kuzo zonke izizwe, iyafana loo nto. Nokuthomba, zonke izizwe inxalenye yazo ziyathomba noba kungahluka kancinci. Nesinye isizwe endisilibeleyo esithiwa ngamaBhaca, sesinye isizwe naso esinelwimi elahlukileyo eso nangendlela okwenza, esondela kakhulu intetha yabo bona kumaZulu, nanjengobekwa ke nje kuba ingathi ukhokho wabo umnye uyazalana. Into edibanisa ezizwe ke nezinxibalanisayo ngamasiko lawo kakhulu, ngokufana kwamasiko nemikhwa. Xa ndithetha ngemikhwa ke indlela okwenza ziyafana kakhulu kwelo cala. Zake zaphinda ke zakho ubuhlobo bazo bokundisalana njengoba izizizwe ezimeleneyo. Izithi inkosazana yakwaXhosa ikhulayo iyazi into yobana iyakwandiselwa kwinkosana yabaThembu ekhoyo okanye eyasemaMpondweni okanye eyasemaMpondomiseni, njalo njalo. Nanjengoba isichazele isivelisile imbali ngomhlekazi uPhalo, nalapho ngenye imini kwafika iinduli ezimbini. Nalaa nto kuthiwa kukuhlolela, kukho into ekuthiwa kuhlolela apha esintwini. Wena wasemathilini uhambe usiwe emakwayeni apha kwaNgconde,
kuthiwa sizisa le ntombi apha kuba izowenda kulo mfana walapha, kwakuthiwa kuhlolela oko. Isizwe samaXhosa ke safumana loo nto yokuhlolelwa, izinduli ezimbini, enye isuka emampondweni, enye isuka ebathenjini. Ngenkosi uPhalo yafika yahlanya imikhonto, kufika iinduli, yeluduli elo ke kuziswele ezi ntombi. Caba ke inkosana lefuneke izithathe ezi ntombi. Kulapho iyafumana uqiniseka khona kwisizwe samaXhosa into yoba yeyiphi yabawo yenza indlunkulu. Iyawusixelela ke imbali into yobana eso sisombululo sasonjululwa ngumfo waseMakabaneni kwakuthiwa nguMajeke, ukuze athi intombi yokuqala mabayenze intloko, ze enye bayenze esona sandla sakhe sanamandla emntwini, isandla sasekunene. Kulapho ke kwazaliseka khona ukugcaleka, kwazaliseka uRharhabe kule ndawo apho ikomkhulu liseNqathu, kwe-Edutywa. Elinye ke libe phaa eMngqeshe, kuloo ndawo kuthiwa kuseMngqeshe kwaSandile. Inene. Ubuke wachaphazela bhuti into yokokubana kwaye ke kwafika abantu abamhlophe, ngoku izinto ke zatshintsha, saphantsi basiphatha. So umbuzo ke owam into yobana ingaba indlela esenza ngayo izinto namhlanje inayo into yokwenza nokulahla kwethu amasiko nendlela yokwenza izinto kunamhlanje? Inene kunjalo. Siphazamisekile, saye salahla ke ngoku namasiko. Kwakho umsantsa phakathi kwethu neenkosi. Yiloo nto yenzekile phantsi kwegongonyamelo eliso uthetha ngalo. Umzekelo, entethweni yam bendibalulile ndathi kunesiko elilahlekileyo, umzekelo eli belisenzeka kumkhulu lolwaluko, alisenzeki namhlanje. Awuyiboni loo nto? Ilowo nalo uyazenzela, kanti loo nto ibidla ngokuqhubeka isenzeka kumkhulu, yonke ngokuphahlwa inkosana. Kubakho usantsa omkhulu ke phakathi kweenkosi nabantu ngesandla sabamhlophe. Yeyindlela leyo yokusahlula. Waphinda ke urhulumente awayephethe wenza umsantsa omkhulu kakhulu ngokuthi iinkosi azibheklise kakhulu ebantwini, ngokuthi azirholise ngeminyaka yo-1800. Azabi naxesha laba bantu ke, yanqaba into yoba ikomkhulu libe likhaya labantu bonke. Kulapho kudaleke umsantsa khona ke. Kwalahleka amasiko amaninzi. Amasiko amaninzi nezithethe zavela maxa wambi kukho into ekuthiwa kukuhlukunyezwa kwabantu. Umzekelo, le nto yokwendiswa kwentombi, kwathiwa umntu makazithandele umntu apha afuna uthanda khona. Yiyo namhlanje ke sizibona sijongene nemiqhalo mitshato emininzi. Le nto ngesirhanuka sithi zii-divorce kwimitshato, kwinantsika, kwindisolano elikhoyo namhlanje. Kuba uthandene nongcondwe ngezijolo, nditho kwixesha namhlanje, kuba benithandana. Izijike ke nguloo nto leyo kuloo nto yenu yokuthandana, niphinde ihambisane ibe noqhalo mtshato. Kanti ke kudala ubuye wendiselwe emzini othile, kuthiwa bendiselwa phaa. Sizalwa ke yinzalelwane yokhokhokazi nokhokho apho inkqubo ibilungiselelwana. Kulapho kuzwele khona okhokho abazozala thina. Siphinde ke sibe enye esithethi sithi sisithembu. Besinaso nesithembu. Zininzi izinto ezilahlekileyo, izinto ezingenovumelana namhlanje nezabekwa kuthiwa zihlukumeza abantu. Inene. Zininzi into endinozibalula eziye zatshabalala ezingamasiko nezithetha zokwethu ngenxa yongonyamelo lwabantu abamhlophe. Kuthiwa ngenye ixesha zihlukumeza abathini. Xa sigxininisa kule nto yobana sifuna uzazi njengoba ndingumXhosa nomnye ungumpondomise, ingaba loo nto iyasohlula okanye ngeyona nto isenza ukuba sikhonekthe? Eyona nto ihlanganisa izizwe yinkcubeko. Impondo nempondomise nomXhosa ngabantu banye abohlukanga. Kanganto yobana ngoku abanye abantwana bakafakwe amampondo ke bazazi bengamaXhosa namhlanje. Ngoko ke thina bantu bangamaXhosa
asinokwazi uba calula sithi hayi wena awungomXhosa uyinto ethile, masimyeka azibize ngendlela athanda ngayo ukuzibiza ngayo, kuba kakade thina amaXhosa singabantu abamkelayo, singabantu abamkela izizwe, asinakho kungoku le nto kuthiwa kucalulana. Enye into yokucalulana yenye into eveze izinto yile sesinye sesizathu samadlakushi esibangela uba sicalulane, kuba besingabantu abanye. Yinkcubeko ke esidibanisayo, kuba uzawuthi xa uzithutha ndingumpondo ndingufako ndinguntuntunu ndingumfazi olunye phantsi komlanjana, uyabona ke ngoku uyazilanda, ayilahlekanga imvelaphi yakho. Uthi xa uxhenza umxhenzi wakho uxhenze kuloo ndawo usuka kuyo, kuba hayi thina ekhaya senziwa ngehlobo. Iye ke nentombi umzekelo yomXhosa ikubonise esuka umzekelo kwaNgqika ikubonise hayi thina singqungqa ngehlobo. Uyabona into endidibanisa yinkcubeko. Izizwe kakade zidiyaniswa yinkcubeko. Into yokucalulana phakathi kwezizwe ayikho, kuba nokuba singathetha oluphi ulwimi siyavana. Zazidla ngokudibana nezizwe kudala, kwakungekho umntu ufika atolike into yoba omnye uthini, kodwa zazikwazi uvana. Ikhona ukunxibelelana phakathi kwethu kwezizwe, ziphinde ke zihlanganiswe nayinkcubeko indlela yokwenza njalo. Before ke siqhubekeke nale ncoko make sibaleke and go and get a break quickly. We will be back. Welcome back. We took it to the streets and social media, and this is what they had to say. On TikTok, we have Usimni. Uti Usimni, I think we are more connected than we realize. Our cultures may differ, but we are still one big family. Azoti Usine Temba, we may share community, but tribes exist for a reason. They represent different histories and identities. Azotunongo Sazana, I don't think we are just one family with different names. Tribes carry unique cultures and ways of life that make them distinct. But luthini olwakuluvo kule mbuzo? Nanjengoba bendicacisile ke singathi sizizizwe esiphuma kwiindawo ezahlukeneyo, nanjengoba sizizizwe ezahlukeneyo ngokwamagama, maxabambeke nangokwahluka ngokwentetha. Kodwa ke singathi ekubiyeni ukuhlalisana kwethu siye sasisizwe sinye, deske saqukwa ngegama elinye elithi nguXhosa. Loo nto ke ayikho gwenxa futhi ke ayicinezele ezinye izizwe, kuba besendicacisile into yobana siye eli gama lisiquka egqibe kutheni sibe nalo isandla sabanyepha amadlakushu. Kodwa ke kwelinye icala amaXhosa nawo ngenxa yokutyaba kwenkcubeko yawo nendlela amkela ngayo ezinye izizwe ibangele loo nto kuthiwe wonke umuntu okanye zonke izizwe ezilapha ezongamela ezinye kuthiwa ngamaXhosa. Loo nto ke noko ayikho gwenxa, kuba amaXhosa akasoze athi umntu xa sithi engumpondo ngokwegazi ngokwesiduko sakhe athi xa sithi ngumXhosa simnqande thina amaXhosa sithi ayikhona akunjalo, kuba samkela wonke umntu. Nangwakubantu abanintsi abangabathembu amampondo sebezazi bengamaXhosa. Loo nto ke ayisahluli. Ivela phi ke ngoku? Ivela kwinkcubeko. Xa uxhenza uthuthi ngokule ndlela wenza ngayo uphuma emampondomiseni, le ndlela wenza ngayo uphuma emampondweni, atsho esitsho nomnye umntu uba andilimpondo mna, ndingumthembu mna, senza ngehlobo yahluke, siyibone into yobana sizizizwe ezahlukileyo. Ukuthi singamaXhosa, loo nto leyo iyasibumba sibe ngabantu abanye ndaweni into yobana sizakhumbana uma simane ngokucalulana, kuba anoko ndithi noko ayondigwenxa mna. Xa ndingongeza nje kancinci enye ndilibele yesizwe, nanjengoba ndizibale sonke, ikhona isizwe ekuthiwa esiphuma kwaba bantu kuthiwa ngamaqhakanqa. Zezinye izizwe ezo eziye zangena apha phakathi zabizwa ngamaXhosa, kuba nembali iyazivelisela ukuba bezikade zihleli namaXhosa. Ziye zinazo ke zangena phantsi kwalo maXhosa. Singabalula iziduko xa ndiza kukhawulezisa ndingatyi ixesha lakho, ezifana namanqarhwane, amacete, amatshonyane, nezinye izizwe engenzeka uba ndingazibulala, amagqwashu, osithathu.
namasukwini zezo zizwe ke zinalantsika zinokhokho abo ngamaqhakancu kodwa ke zabuya nazo zangamaXhosa ngokuhlala ke kwendisela namaXhosa nanjengoba ebehleli nabo ebehlelisene nezizwe nazo namhlanje zingamaXhosa ngokupheleleyo. Hayi cacile ndimiqhakancu hayi ndililo ke nam bhuti wam enkosi kakhulu wethu ngokuhlala nathi sibe nale ngxoxo bekumnandi kakhulu. Thank you very much for joining us. Until next time, stay rooted. Angela.